Wayiva imessage ingezi kuye, ibheka kuYayiro. Wathi uYayiro engekarespondi, wafika uYesu waresponda ngokwakhe apha kuYayiro. But when Jesus heard what they said, he told the synagogue leader, "Stop being afraid. Just keep on believing. Stop being afraid. Just keep on believing." Ngathi uYesu uganga ishock kaYayiro, xa igqiba awuvezi ndaba, esithi kuye, "Uzungoyiki, kodwa trust in the Lord." Rhamente asemhlabeni ephethe udaba lenkonzo, trust in the Lord. Yabona ke, mgcina kule chaos endithi iqhubeka apha ngokombhali, zimbini izinto ezixakayo apha. Okokuqala, uYayiro kuyabonakala into yoba wayengekamqondi ngokupheleleyo, okanye mandithi wayengamthembanga ngokupheleleyo uYesu, even though uYesu bekhe kwafika indoda kuye, rhamente asemhlabeni, isithi, "Isicaka sam siyagula, sigula lufa." Sathi ngenxa yetrust esinayo kuYesu, sathi, "Thetha ngezwi lodwa, sophiliswa isicaka sam." Kodwa la mandla kuYayiro awakafiki, wadinga uba uYesu makathi chu, abheke emasangweni akhe. Angafiki nje emasangweni akhe, kodwa olula isandla phezu komntwana, uze umntwana ubomi bakhe bubuyele endaweni yabo. Wema uYesu, wajonga into yoba kufuneka kusetyenziwa, because itrust yakhe inendawo ephela kuyo. Okwesibini, kukho izinto eziyi-2 apha endicinga uba ke xhamela xa ndihlala phantsi, lo mbhali injongo yakhe yoba adale ichaos apha kwezi vesi, athethe pha napha. There's a reason for that, eyoba athi esixelela ngomthethi elikhulu, athi engamgqibanga azosixelela ngentombi enethombo legazi, kanti kubhala umntu owayephazamisekile. Kodwa apha ekugqibeleni siphawula into yoba kukho injongo. Umbhali apha umisa izinto ezimbini, umisa izinto ezimbini. UYayiro ubheke kuYesu kwipublic, wafika wathi, "Umntwana wam uyagula, hamba ke ngoko uyokolula isandla phezu kwakhe ukuze aphile," because uyindoda eyaziwayo. Mhlawumbe uYayiro akazange abe nantloni okanye akazange abe naxhala loba uzawubuzwa ntoni, because uyindoda eyaziwayo, engumphathi wendlu yesikhungu. Therefore ingxaki yakhe uyizise kwipublic phambi kweYesu, kodwa uYesu wayimamela. Secondly, kwelinye icala, intombi enethombo legazi ayikhange ime kwipublic xa isizisa ingxaki yayo kuYesu. Uthi umbhali kwakuhanjwa, kukho indimbane, wachwechwa ngaphakathi, wachwechwa, but bobabini bane-sense of touch kuYesu, because uYayiro yena ebenento ethi, "If you can touch my daughter, my daughter will be healed." But intombi enethombo legazi yathi, "If I can touch his garments, I will be healed from what I'm suffering." Khabe nasemhlabeni yabonakala uba bobabini bane-sense of touch kukholo lwabo xa besiza kuYesu, khabe nasemhlabeni, kodwa bangabantu abakwimeko ezahlukeneyo. Nangoku imeko yabo, iapproach yabo khange ifane, because uYayiro. Uthethe esidlangalaleni ngengxaki yakhe, uyilethe esidlangalaleni. Kodwa intombi enethombo legazi yaqhweqhwa nayisisa ingxaki yayo kuYesu. Le nto isifundisa into yoba iingxaki zabantu azifani. Xa Sikulowo bawo. Iingxaki abakwaziyo abantu uba bame nazo phambi kwabantu, athi ndisindwa ngulo mthwalo, kanti ndithwalise xame ndasemhlabeni. Kodwa kukho abantu abathi ngeengxaki zabo baprefere into yoba bawuguqe. UThixo waye uThixo. Okwesibini okulandelayo apha, uYairo has a name. That means he is a recognized somebody. He is a well-known person. But xa sifika kwintombazana enethombo legazi, uno name. Bhayibhile ayichazi uba yayingubani. Ezi ngxaki ziziswa phambi kweYesu ziingxaki ezikwii-levels ezingafaniyo, but zonke ziziswa phambi kweYesu. But uYesu ezi ngxaki uzamkela ngokufanayo. Rhamente asemhlabeni ephethe udaba lenkonzo, zonke yayizingxaki zakho. Kunjalo nje akazibeka esikalini, ajonge into yoba mandiqalele kabanina. Wazazi uba ziingxaki zakhe zonke. Rhamente asemhlabeni ephethe udaba lenkonzo, wamamela uYesu, wamamela uYesu. Okwesithathu, inokwenzeka into yoba ngeli xesha abeza kuYesu, iimeko zabo, the social and economic status was totally different. We will remember into yoba ibe lixesha intombazana enethombo legazi ihamba isehla ifuna amancedo, ingancedakale. Mhlawumbe financially she was exhausted. But le ndoda inguYayiro yindoda eyaziwayo, engumphathi, ineemeko zayo ephila kuzo. Ngamanye amazwi mhlawumbe yayingaxakekanga, kodwa bonke baya kuYesu. Oh, omkhulu nomkhulu. Bonke babheka kuYesu benezo status zabo ezohlukeneyo. You know what? There's one thing that I'm learning from this chapter, that it doesn't matter whether ubomi bakho buphakame kangakanani na. Kodwa what I've learned from this chapter is that yonke ilevel ineengxaki zayo. Never think that kukho abantu ubomi babo obuchamzayo just because wena xa ubabona ngaqelele ubabona ngathi njengabantu abaphumeleleyo abangenazo ingxaki. But le chapter isifundisa into yoba wonke umntu unengxaki yakhe, wonke umntu unengxaki yakhe. But what is common about this chapter is that zonke iingxaki zabantu, regardless of their levels, zibheka kwinto eyi-one. Khona mnikazi. Nantsi into esiyifundayo apha kule chapter. And lastly, xa sizawuthandaza ekugqibeleni, xa sizawuthandaza, into esiyifumana apha kule chapter yeyoba inye indlela yokuthi overcome the challenges, inye indlela is trust in Him. Rhamente esemhlabeni, inye indlela yokuthi overcome zonke ezi challenges kukuthemba uThixo. Rhamente esemhlabeni, kukuthemba uThixo. Ndakhe ndeva umvumi evuma apha, yangathi uva ezi zinto, waba nento abambelele ngayo, ukuthemba uYehova nokuphepha ngaye kuko okulungileyo, kungathenjwa ba. Rhamente asemhlabeni ngedaba lenkonzo, yale nto athi umfundisi ukwabe apha ngasifika kule consultation, athi apha injongo kukuzoxoxa ikamva lomntwana. Rhamente asemhlabeni, kodwa kwabo bodwa abathembela kuThixo. Igama lasemhlabeni lidibana ngamanye amazwi ukuze sikwazi ukuxoxa ikamva lomntana funeka siqale simthembe uThixo. Igama lasemhlabeni funeka siqale simthembe uThixo. Igama and ukuze simthembe uThixo kufuneka nathi ezethu izinto esizisa phambi koThixo sikwazi uba sizise kuye ngokupheleleyo. Igama I believe kukho abantu ababethi xa umthetheli khulu wendlu yesikhungo engekho babone into yoba akulunganga endlwini yesikhungo because babethembe yena bengazi uba naye unezakhe iingxaki afundiswa kuThixo. Sititshala sesikolo secawe ukuze sikwazi ukuyokusheyipha ikamva labantwana funeka uThixo aqale kuthi kuqala. Thixo makandigcine. Thixo makanisikelele. Asinguye ngukumbi lo endimzisa khona. Amen ndasemhlabeni. Asinguye ngumbi endimzisa khona. Lowo onakusigcina singenachaphaza ebusweni bakhe. Uye yedwa endimzisayo. Yabona ke le nto yalo mfo ongumthetheli khulu wendlu yesikhungu to prove that wonke umntu uba nee-challenges zakhe. Siyibona kuNikodimo. Bona kuNikodimo. Oyena mfundisi wayetrustiwe. Rhulumente asemhlabeni kanti ngaphakathi kuye naye une-issues zakhe. Rhulumente asemhlabeni kodwa naye wasebenzisa the approach yentombi yethombo legazi. Rhulumente asemhlabeni wasebenzisa that approach because uthi umbhali wachwechwa wabheka kuYesu wafika wathi kuyabonakala uba the life that I'm living right now is incomplete. What can I do to attain the eternal life? Wathi uYesu kholwa ngaphakathi kuwe. Rhulumente asemhlabeni uthi uNikodimo unako nomntu ukuzalwa ngokutsha semdala kangaka. Rhulumente asemhlabeni ndoda lenkonzo wandikhumbuza amazwi athethwa nguJohane athi uba umntu akazalwanga ngamanzi nangomoya akangeza bubone ukumkani bamazulu. Ndiziselwa Yesu okwaziyo ukutshintsha imilo zethu. Rhulumente asemhlabeni ephethaba lenkonzo uYesu waphatha amagunya. Rhulumente asemhlabeni waphatha amagunya. Uyabona khonini le nto yenzeka endleleni ebheke emnqamlezweni ayiqali ngoba nalapha enyadini yomthetheli khulu ngokwesiko lakwaJuda umntu obhujelweyo bekuqokelelwa abantu bahayarishwe bazokwenza isililo kubhujelwe umntu owaziwayo. Rhulumente asemhlabeni that is one of the reasons awathi uYesu kafika wabakhuphela phandle ngoba isililo sabo yayingasesililo somzuzwana. Rhulumente asemhlabeni esingasukiyo emazantsi entliziyo awugqiba wathatha abafundi bakhe abathathu ngenxa yengxokozelo. Amen. Let me tell you something. When people do not understand, they develop their own ideas. And they start looking at things in a different way. Because xa uKristu engena apha emasangweni esithi akafanga umntwana ulele, baye bamhlekisa. Baye bamhleka. And they made all sorts of comments bezenza kuYesu to distract yena kumsebenzi azowenza. But wathi uba unguThixo. Wathi unguThixo akabamamela. Wasike waqonda into yoba aba bazalwane bathathu babeyisenta yentliziyo yakhe. Waqonda bahleze balimale makangene nabo ngaphakathi. Rhulumente asemhlabeni wangena nabo ngaphakathi. Wafika waphilisa umntwana. Rhulumente asemhlabeni. Uyabona ke mfundisi uNcoko, God is the same one owayesenza imimangaliso ngaphambili. Angakwazi izititshala zesikolo secawe ukusheyipha ifuture yabantwana bethu ababhekise kwi-opposite direction. We understand very well that those children enidila nabo eklasini, they come from different families, Different backgrounds, with circumstances ezahlukeneyo, with different challenges, to an extent that sometimes xa bekhopha eklasini, they don't even listen because apha kubo ba-traumatized ziimeko abaphila kuzo. And one might ask, is there any possibility that eli lizwe lonakele nje, kubonakala into yoba bakhulela kwii-drugs besebancinci, lingalunga? The answer is yes. Ewe. Don't be afraid. Keep on believing. Loo nto Yesu phezu kwentaba yeKalvari awathi isono sembethe ihlabathi, rhamente asemhlabeni se isono sisisusile ebusweni bukaThixo, rhamente asemhlabeni ephethe udaba lenkonzo. Ndiyabona into yoba kwakusekho laa mbhedesho uthi susa ubuso bakho ezonweni zakho. Rhamente asemhlabeni. Zonke. Wafika uYesu wabeka uxolo phezu kwehlabathi, wagqibezeleka esithi ucime zonke izikhohlakalo. Saze sabe namhlanje sinethemba loba uKrestu noba sekonakele kangakanani na useza kusilungiselela izinto zethu zonakele. Into efuneka kuthi uba simthembe ngokunakona phakade. Amen.